Segunda-feira dadeer loron 15 fulan Dezembru ne'e, loron dahuluk veteranu ferik no katuas sira nadodon ho sena malu hodi forma liña atu hetan billete para bele simu osan veteranus nian. Veteranu Marcelino Joaquim, kódigu Mate Moris, lamenta ho atendimentu Ministériu Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál ho banku, ne'ebé hamosu formatura naruk ba ferik no katuas sira, balun to'o dezmaia. Iha CNLN, depois lori tan BI, lori tan eleitorál, lori tan dokumentus batizmu ou RDTL, ne'e halo avizu taka sai iha ne'ebá para ferik katuas sira ne'ebé lee la hatene ne'e, sira-nia oan rasik mak lee, lori halo esplikasaun ba iha nia inan-aman sira, atu nune'e inan-aman sira komprende, mai la tuir prosesu ne'e. Maibé no fim, ida-ne'e lae, la halo esplikasaun ba iha públiku atu komprende, lori eskuta programa Estadu nian dehan ohin dia 15 ne'e hotu-hotu hetan pagamentu, no to'o mai mak iha ne'e kles. Banku dun fali mai iha CNLN, agora ohin ha'u esplika iha ne'ebá dehan katak banku ne'e mosu tanba iha veteranu. Veteranu ne'e iha mak banku ne'e iha. Se karik iha erru ruma, banku ne'e tenke ser hamutuk ho Konsellu Veteranu sira, esplika ba malu, lori sai ba iha públiku katak nia prosesu ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Atu nune'e iha rua, ida mai atu simu osan, ida mai atu rejistu fali ba iha bankária, atu hetan nomor bankária. Entaun ohin ne'ebá dúvida sela, ida ne'ebé mak loos. Ho hanesan ne'e saida mak mosu? Impaktu ba iha inan-aman sira. Ne'ebé sira ne'ebé mai, moras, balu tohar, balu la'o la di'ak. Entaun sira to'o tiha mai ne'e, sira triste. Sira triste, ho nune'e mak sira ko'alia barak. Ko'alia dehan sistema ne'e la di'ak, ladún di'ak. Maibé, no fim, iha ona. Só ke sistema ne'e la halo publikasaun, la fó sai iha públiku. Fó sai iha públiku ne'e dehan mai lori de'it eleitorál, lori de'it BI, lori de'it certidaun ne'e, lori mai, halo konfirmasaun, simu osan ona. Entaun ema hotu-hotu mai preparasaun ne'e mak ida-ne'e. Mas no fim lae, mai tenke ser hetan tan fali buat seluk-seluk, mai tiha ida-ne'e, bá fali iha ne'ebá, mai fali ida-ne'e, mak foin tama iha banku. Ne'e prosesu ne'e la'o dala haat, mak foin bele hetan buat ida-ne'e. Ida-ne'e mak impaktu ba iha públiku, no públiku sira seidauk hatene sistema ne'e ne'e di'ak, mak ohin loron ne'e sai hanesan ne'e. Presiza hadi'a sistema atendimentu ida-ne'e? Sin, klaru. Sistema ne'e iha ona karik, bele halo esplikasaun, koordenasaun ba iha banku ho veteranu. Ida de'it, labele dua. Tanba ohin ha'u rona esplikasaun ne'e, banku sira la sala, dehan iha ne'e sala fali. La halo esplikasaun ba iha komunidade. Ne'e mak ohin ha'u dehan banku ho veteranu ne'e ida de'it. Entaun, kuandu iha erru ruma, sira agora tuur lalais halo desizaun polítika, lori entende komunidade sira-nia desizaun. Entretantu, Ministru Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Wansoru informa, pagamentu ba veteranu sira la'ós loron ida de'it, maibé kontinua to'o remata. Prezensa ne'e, Sekretáriu Estadu, ba kolega sira média, husi média oioin ne'ebé marka prezensa ne'e, obrigadu barak. Prontu, nia pagamentu ne'ebé mak ita halo ohin, hahú loron ohin no sira ne'ebé hamutuk 15.697, ne'ebé mak ita sei paga. No prosesu hahú daudaun tiha ona iha oras balun ne'e hotu. Em princípio, tanba foufoun ne'e, sei halo hanesan. Maibé oras-oras, oras-oras ami sei hasai mekanizmu ruma hodi regulariza fali. Tanba ema ne'ebé nakonu iha ne'e ne'e, atu hatete, atu no hatene ofísiu. Labarik sira ne'ebé mai tula ferik katuas sira, balu lori ninia inan, ninia aman, ninia tiun, avó. Hirak ne'e komu tama loto mai ne'e, ema ne'e mai hanesan be, grosso modo, barak be. Mas ita-boot sira hanoin katak ema ida ne'ebé mak atu simu loloos pensaun ne'e mak 15.697. Ne'e, pagamentu ne'e la'ós ba mákina, ba ema hotu-hotu ne'ebé mak iha direitu simu impostu. Se ema ne'e iha, ema ne'e preenxe rekizitu osan oin ba to'o, por ezemplu, ba pensaun, ema ne'e karik preenxe rekizitu hanesan 3 a 7 ba prestasaun pekuniária únika. No sira ne'ebé mak preenxe kritériu ba atu hetan pensaun sobrevivênsia, ne'ebé husi pensaun sira ne'ebé hotu mak agora daudaun iha ne'e. I orsida ami sei fó hanoin ba sira para atu muda mekanizmu sira tanba Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional mós iha loron hira mai, hahú dia 15, ou dia, deskulpa, dia 17, sei hahú Kongresu Nasionál, ne'ebé orsida ami sei muda mekanizmu sira, maibé atu aproveita mós oportunidade ne'e hodi hato'o ba públiku katak pagamentu ne'e la'ós ohin de'it. Tanba sira dala ruma hanoin dehan ohin de'it, ne'e hulu malu. Mas pagamentu ne'e hahú ohin, no ba oin nafatin ami sei paga to'o hotu, sei selu to'o hotu ba ema benefisiáriu hamutuk ba 1597 ne'ebé atu. Pelumenus ida-ne'e mak sei akontese atu janeiru, fevereiru, marsu, abríl, fevereiru, sira-nia dokumentu loos ona, no sira-nia dokumentu ne'e aprovadu, ida-ne'e ami sei halo pagamentu to'o hotu iha fulan hira, fulan iha dezembru nia laran, ami halo esforsu másimu. Tanba ohin ha'u konsulta tiha ona ho diretór baze de dadus, ke baze de dadus preparadu atu atende ema 700 iha loron ida nia laran. Signifika 700 ne'e ita sura de'it. 700 ne'e vezes loron hira mak bele hetan ida-ne'e, 15.000. No tuir observasaun ne'ebé Timor Post asesu, veteranus ferik-katuas sira balun kalan kedas toba hein ona iha edifísiu Maklan oin hodi simu sira-nia direitu. Husi loron dahuluk pagamentu ne'e, tuir observasaun Timor Post iha terrenu, veteranus na'in-rua konsege dezmaia, tanba forma liña naruk, inklui dudu no sena malu metin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.